Pains. The pains is too much. I want us to say something before the Lord. Lava leswaku hi vula swin'wana mahlweni ka hosi. God is good. Xikwembu xi kahle. It is by the grace of God Hi tintswalo ta Xikwembu that we are here today. leswaku hi va kona la ndlwini ya yena namuntlha. Hallelujah. Halleluya. There's nothing we did A ku na nchumu na un'we hi nga wu endla that has brought us here. leswaku swi endla ku hi va hi tikuma hi ri kwalawani. So I want us to say something before the Lord. Ni lava leswaku hi vula swin'wana eka hosi eka Xikwembu. Let's just say thank you Hi nga vula ku ntsena ku ri ha khensa. for waking us today, Hi khensa ku pfuxiwa namuntlha, for giving us another chance ku hi nyika chance rin'wanyana to sort out our things. ku lunghisa swilo swa hina. Just say thank you, Lord. Kwala mi nga kona mo vula ku hosi na khensa. Lord, I thank you. Na khensa hosi. Lord, I thank you for waking me up today. Thank you. Thank you. It's expensive more than gold. It's expensive more than money. I didn't deserve it, but your grace is given me. I thank you, Lord Jesus, for being alive in this era. It is by the grace of God. Father, all the glory belongs to you. Thank you, thank you, thank you, thank you. I thank you, Lord Jesus. Thank you, Master. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Son of the Living God. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. For every battle you fought for me, the unseen battles that I have never seen. I have no idea of what was happening throughout the night. But God, here I am standing right here. I just want to say thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Spirit of the living God. Thank you, awesome God, the Ancient of Days, the Almighty God. Rabaska brandele selemenda scopreke gelemente la coria. Eramandoski brandele dia iramandoski breke janta la bayande. Iramandoski brandele dia alamandoski braka gelemente la grossa. Makandoski brandele si aramanda la bayande. Redeska brakanta la pasco brandele dia iramandoski breke jalamaya iramandoski brandele dia Makadoski Yantelia Kadoski brandele salamandoski breke jalamanta la Kadoski Raboski brende bayendele dia iramandoski breke jantala Makadoski brakajanta la dia remendia. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. Thank you, Spirit of the living God. Ikesa tintswalo. Ikesa rirhandzu. Ikesa musa. Ikesa vusirheletiwa hi mina Xikwembu. Xikwembu xa tintswalo, Xikwembu xa kwakala, Xikwembu xa rirhandzu. Great is your faithfulness, Lord. We thank you for your tender mercies. We thank you for waking us to see another day. In the name of Jesus. Rapaske brande besika brakazanta la bayande. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. When I say now, when I say now, Tintswalo yena sena when I say now, when I say now, yes, iwe sena mukuji wanga. And all that is within me, bless His holy name. Can you bless the Lord, my soul? Bless the Lord, Bless the Lord, my soul. oh my soul, And all and all that is within me, that is within me. within me. Bless His holy name. Bless His It's wonderful. It's excellent. It's full of love. Bless the holy name. Bless the Lord. Bless the Lord. Bless the Lord, Oh, my soul. oh my soul, And all that is within me. That is within me. That is within me. within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Because He has done great things. He has done great things. Of course, in my life, He has done great things. in my life, He has done great things. I bless His holy name. Bless His His holy name. For He has done great things. He has done great things. I can't explain what He has done to me. He Has done great things. He has done great things in my life. He has done great things. I bless His holy name. Bless His holy name. Thank you, Jesus. Glory to the Son of God. Wena va nga rivaliki vana va wena, Xikwembu a ku khensa. U sasekile. U lonene. U lonene. U lonene, Xikwembu xa tintswalo. In the name of Jesus. Thank you, Lord. In the atmosphere like this, in the atmosphere like this, Ah, ka atmosphere ya ku fana na leyiwani there is healing. ku na ku horisiwa. There is healing. Ku na ku horisiwa. There is healing. Ku na ku horisiwa. In the atmosphere like this, Eka atmosphere ya ku fana na there leyiwani is healing. ku na ku horisiwa. There is healing. Ku na ku horisiwa. You came here not being well. Mi tila mi nga ri kahle. Allow God to heal you. Pfumelani Xikwembu ku mi horisa. Even if you are not laid hands by a pastor, Na hambi mi nga khumbiwi voko hi mfundhisi, the Lord Himself hosi ha yoxe is able to heal you. ya swi kota kumbe yi ta swi kota ku mi horisa. Just allow yourself to tap in the atmosphere. N'wina mo pfumela ku khumba atmosphere, The Lord will heal you. hosi yi ta mi You horisa. cannot go home the same. A mi nge yi kaya ma ha fana na The khale. Lord Jesus, Hosi ya hina Yesu the Kreste, one that heals chronic disease. loyi a horisaka mavabyi maha ni maha. Oh my God. He said to the disciples in the book of Matthew, chapter 10, U teka vadyondzisiwa va yena ka buku ya Matewu chapter number 10. He said, I give you power A ku ni mi nyika matimba to cast out all unclean spirits ku hlongola mimoya hinkwayo yo thyaka yo ka yi nga basanga. and heal every kind of disease and Kutani sickness. mi horisa mavabyi mahi kumbe mahi. There is no sickness that can remain unhealed. A ku na vuvabyi lebyi nga ta tshama byi In the presence of God, Evukoneni bya Xikwembu there is healing. ku na ku In horisiwa. the presence of God, Evukoneni bya there Xikwembu is liberty. ku na In the presence of God, evukoneni bya there Xikwembu is freedom. ku na ku tshunxeka. Allow the Lord Pfumelelani Hosi to set you free. ku mi tshunxa In this atmosphere, eka atmosphere you came here being sick, mi tela mi nga ri vabya but the Lord hikuva Hosi is healing you right now. yi le ku mi horiseni The sweswiwani. Lord Hosi is healing you yi right le ku mi now. horiseni sweswiwani. Do not go home the same. Mi nga tlheleli kaya mi karhi mi fana. Allow God to heal you. Pfumelelani Xikwembu ku mi He horisa. is the healer. I muhorisi. He is the great physician, the great doctor. I doctor lerikulukumba. Hallelujah. Hallelujah. There is nothing he cannot heal. A ku na vuvabyi na byihi a nga tsandzekaka ku byi tshungula. Oh God. Thank you, Lord Jesus. Khensa Hosi. The Lord the healer. Hosi wena muhorisi. The Lord Jesus the healer. Hosi ya hina Yesu Kreste muhorisi ha The Lord yexe. Jesus the healer. Yesu Kreste muhorisi. Every open heart right now. Mbilu yin'wana na yin'wana leyi pfulekeke nkarhi lowuwani May the Lord touch you ingaku Xikwembu xi nga mi khumba and heal you. kutani xi mi horisa. Set you free. Xi mi tshunxa. May he set you free. A xi mi tshunxe. May he set you A xi free. mi tshunxe. May he set you free. Tshunxekani. Be free from your sickness. Tshunxekani kusuka ka In the name of Jesus. Hi vito ra Yesu. Be healed from the bed you are lying right now. Horisiwani embedweni lomu nga tlela ka wona In the sweswiwani. mighty name of Hi vito ra Jesus. matimba ya Yesu. Every disease, Vuvabyi byihi kumbe every byihi? chronic Vuvabyi byihi kumbe byihi? HIV in the blood, Ku nga va ku ri HIV, may you be healed right now. horisiwani ka yona In the sweswiwani. name of Jesus. Vito ra Yesu. Every kind of sickness, Vuvabyi byihi kumbe byihi? receive your healing. Kumani ku horisiwa ka n'wina. The Lord is Amukela the ku horisiwa healer. ka n'wina. The Lord Jesus the healer. Hosi Yesu Kreste i muhorisi. Angaka, angariba, lava, abafeleke. Angaka, angariba, lava, abafeleke. Hallelujah. Let's clap for the Lord. A hi beleni Hosi ya hina Yesu Kreste mavoko lamakulukumba. Thank you, Jesus. Loko hi karhi hi tshama hansi, As we are sitting down, hi khensa Xikwembu. we thank God. Avuxeni sisi Lama. Greetings, Pastor Sisman. This is afternoon. Ka ndzhenga lowa siku ra namuntlha. We thank God for this Hi afternoon. rhandza ku khensa Xikwembu hikwalaho ka siku ra namuntlha, God has siku ra namuntlha. God has been so good to us. Xikwembu xi ve kahle ngopfu evuton'wini bya hina. We are also grateful for His goodness. Hi khensa vunene bya Xikwembu. Hallelujah. Hallelujah. All the pastors in the house, Vafundhisi hinkwavo be greeted in the name of mi Jesus. xeweta hi vito ra Yesu Kreste. Let's clap hands for the pastors. A hi beleni vafundhisi hinkwavo mavoko. All the fathers in the house, be greeted. Na vapapa hinkwavo andlwini ha mi xeweta xewetekani. Our mothers, Vamhani wa hina, young people, vantshwa even Sunday school, na vana lava ntsanana be greeted also. ha mi xeweta na n'wina. We also acknowledge the presence of the visitors. Hi tlhela hi tekela nhlokweni vukona bya vayeni va hina. Thank you for visiting our church today. Ha khensa ku va mi vhakele kereke ya hina namuntlha. I believe you are led by God to come to this place. Ni pfumela ku mi hlohloteriwile ni ku rhangeriwa hi Xikwembu ku ta endhawini leyiwani. My prayer is that you do not go home the same. Xikhongelo xa mina i ku mi nga tlheleli ndzhaku mi karhi mi fana. Hallelujah. Hallelujah. Whatever God has in His agenda for you, Hinkwaswo leswi Xikwembu xi nga na swona namuntlha hi n'wina, may He give you today. ingaku Xikwembu xi nga mi nyika swona namuntlha. Hallelujah. Hallelujah. Our God is good. Xikwembu xa hina xi kahle. I would like to ask something, Ni tsakela ku vula ku vutisa swin'wana, to request something. Okay, ni kombela ku kombela swin'wanyana. Especially to those who are sitting this side. Ngopfungopfu ka lava nga tshama ka row yo sungula. I would like to ask you to come and sit in these decorated chairs. Ni kombela ku mi ta tshama ka switulu leswi nga hlovisiwa, swi nga khavisiwa. Let us not waste the energy of those who decorated. Hi nga heti matimba ya lava nga hi khavisela switulu leswiwani. Hallelujah. Halleluya. Those who decorated the chairs, Lava nga sasekisa kereke ya hina, they are willing to find the chair dirty va tsakela ku va kuma xitulu xi thyakile to show that it was in use. Ku kombisa ku xitulu xexo a xi karhi xi tirhisiwa. So from that row, So kusukela ka row yo sungula liya, the people who are sitting in the back, vanhu hinkwavo lava nga tshama le ndzhaku leyi, I will ask you to come to the front. Ni kombela ku hi tshunela la mahlweni. Please don't leave the chair empty Hi before nga siyi xitulu xi nga hava munhu emahlweni ka hina. You sit in the decorated chair. Kombela ku hi tshama eswitulwini leswi nga hlovisiwa. Hallelujah. Halleluya. Yeah, try to sit there Ringetani ku tshama kwalano. In the decorated chair. Let's clap hands for them. A hi va beleni mavoko va tshama. God is good Xikwembu xi kahle. All the time. Is Hi good. minkarhi hinkwayo Xikwembu xi kahle. But Pastor Chow, it's been a while. Pastor Chauke, i khale nga vona, it's been long that we don't see each other. Greetings, sir. And I'm sure weta Pastor Chauke. Ababeleni mavoko. Let's clap hands for him. God is good. Xikwembu xi kahle. People of God, Vanhu va Hosi, I've discovered something ni kote ku vona swin'wanyana as I was looking, checking the dispensation or the times of or the season of God. Loko ni karhi ni cheka kumbe ku kambisisa minkarhi kumbe tinguva ta Xikwembu. Amen. Halleluya. In the former generation, Rixaka leriya a ri ri kona kumbe leri hundzeke, what God is doing now leswi Xikwembu xi swi endlaka ka nkarhi lowuwani is not what He did to them. A hi leswi xi nga endla lavaya va le ku sunguleni kumbe va khale. All together. Hi swin'we. What we are seeing or experiencing, Leswi hi swi vonaka kumbe leswi hi hlanganaka na swona, the former generation, rixaka leriya a ri ri kona, they ended up dying without having opportunity to get what we are getting. Swi fike laha va nga hundza emisaveni va nga kumanga leswi hina hi nga swi kuma kumbe hi swi kumaka. So I want us to clap, clap, please clap, sir. I want us to regard ourselves as a blessed generation. Ni lava ku hi tivona tanihi rixaka leri nga kateka swinene. We are so blessed. Hi katekile swinene. Hallelujah. Haleluya. In this season, Eka nguva leyiwani, God Xikwembu is returning the church back to the foundation. Xi tlherisela kereke eka masungulo ya yona. And this is what Jesus has been preaching, Hi leswi Yesu Kreste a chumayela swona, but we didn't catch it kambe hina hi nga swi kumi as preachers. tanihi vachumayeli. This is supposed to be the first teachings when someone is born again, Leti i ti fanele ku va tidyondzo to sungula loko munhu a ha ku ponisiwa, but we did not teach that. Kambe a hi dyondzisanga sweswo. The only thing we were teaching, Nchumu wun'we lowu a karhi hi dyondzisa, we were teaching carnal messages, a hi dyondzisa mahungu ya nyama, not the spiritual messages. Ku nga ri mahungu kumbe tidyondzo ta ximoya. This is why we have got so many believers in the church Hi yo mhaka hina vakreste kumbe vapfumeri vo tala endlwini ya Hosi who are not transformed. Lava nga cinceki. It's because we're teaching carnal teachings. I mhaka ya ku hi dyondzisa tidyondzo ta nyama. And even when we go out and win people to Jesus, Papa Mabianco, Na hambi hi ya handle hi ya wina vanhu for Yesu Kreste, what we used to tell them is that leswi a hi tala ku va byela swona a ku ri ku come to Jesus, tanani ka Yesu, your trouble will stop. Kutani ku tikeriwa ka mina hinkwako ku ta yima, ti-problems hinkwato ti ta yima. Hello? Hi swin'we. Hallelujah. Halleluya. And when these people follow us to church, Kutani loko vanhu lavawani va hi landzela ekerekeni, we felt mandated to teach them something relevant to their problems. Se hi vona ku hi fanele ku va dyondzisa leswi fambisanaka na tinkingha ta vona. Because we promised them that when they follow us, their problem will stop. Hikuva hi va tshembise ku loko va hi landzela tinkingha ta vona hinkwato ti ta yima. We start motivating them. Kutani hi sungula ku va hlohletela. We ignore their spirituality. Ivi hi tshika mimoya ya vona kumbe hi va tshika leximoyeni leyi. What does the Bible say? Xana Bibele yi ri yini? It says when one is reborn, yi ri loko un'wana a tswariwa ra vumbirhi, his spirit is born. Moya wa yena wa tswariwa. So we were supposed to focus on training the spirit man. Se a hi fanele hi tinyiketele ngopfu hi ku traina kumbe ku lunghisela lowu le ndzeni. So that he can grow into maturity. Leswaku le ndzeni le kumbe munhu wa ximoya a kota ku kula. However, we ignored him. Hambiswiritano hi n'wi ignorile. We started preaching carnal messages. Ivi hi sungula ku chumayela mahungu ya nyama. Is the church here? Xana kereke yi kona laniwani? We spoke about your enemies. Hi vulavula hi vanala kumbe hi vulavule hi vanala va wena. We spoke much about your enemies. Hi vulavula swinene hi valala va hina. We preached about them. Hi chumayela ha vona. We even quoted the verses of David when he fought with Goliath. Hi tlhela hi quota ti-scripture ta loko Davhida a ya lwa na Goliath. But we're referring to your physical enemies. Kambe hina hi vulavula hi valala lava le nyameni. Instead of transforming someone ematshan'wini ya ku hundzula un'wana to have a new heart, ku va na mbilu leyintshwa, which is the heart of Jesus. leyi nga ta va mbilu ya Yesu. This is why it's difficult for believers Hi yo mhaka swa nonoha ka Vakreste vapfumeri to fast and pray for their enemies. ku va va khongela va titsona swakudya va khongelela valala va vona. If someone happened to die, loko swi nga endleka ku ri un'wana a fa, whom they thought is the enemy to them, lowu a va hleketa ku ri i nala eka vona, they celebrate. Va tlangela swinene. Because this is how the gospel came. Ku hikuva leyi hi yona ndlela leyi gospel yi nga tisa xiswona. We moved from there. Hi suka kwalano. We talked about success. Ivi se hi ya vulavula hi ku humelela. There's nothing wrong to teach all these things. Ku na swo hoxeka ku dyondzisa tidyondzo letiwani. But the problem is to ignore the spiritual man. Kambe kinga i ku va hi papalata munhu wa ximoya. Isn't it that this is a child? A hi leswaku xana a hi ku loyi i n'wana loyiwani. A child has been born. N'wana u tswariwile. For the child to grow up, ku n'wana a kota ku kula, he needs breastfeeding. U lava ku mamisiwa. Just like a physical child Ku fana na n'wana wa le nyameni who was breastfeeded loyi a mamisiwa kumbe ku an'wisiwa to a point where he is able to walk by himself. ku fikela laha a kotaka ku tifambela ha yexe. The same with the spiritual child. Na n'wana loyi wa le ximoyeni loyi He needs food u lava swakudya to be fed ku phameriwa swona so that he can grow leswaku a ta kula into the level of maturity. A ta kota ku kula a kula a kula a va maturity. Okay, a kota ku tiyimela. Hallelujah. Hallelujah. Are we together, Church of God? Hallelujah. Hallelujah. So that made a lot of Christians Sweswo swi endle ku Vakreste vo tala to be spiritually deaf va fa eximoyeni and blind. Va tlhela va nga voni kwele ximoyeni. All their spiritual senses are dead. Switwi swa vona hinkwaswo swa ximoya swi file. Because they are hungry. Hikuva va na ndlala. They've got kwashiorkor. Okay, va na khwashu. I saw no mwana nga dyi ina. Hallelujah. Amen. Listen. Yingiselani la. The food for the body Swakudya swa miri is not the food for the spirit. a hi swakudya swa moya. Food for the body Swakudya swa miri is not food for the spirit. a hi swakudya swa moya. Most of the things which the body eats, Swilo swo tala leswi miri wu swi dyaka, He feed on pride. Swi yisa eka ku tikukumuxa. Miri wa munhu wu dya ngopfu leswi n'wi endlaka ku a hetelela tikukumuxa. A body of a man consume more of the food that will end up causing pride unto that particular person. Yes. They want to be seen right always. Va lava ku vona va ri lava lulameke hi minkarhi hinkwayo. The physical man hates confrontation. Munhu wa nyama u venga ku tlhontlhiwa. He is looking for a place where we feel comfortable. Kambe i lava ndhawu la a nga ta tikuma a tshamiseke kahle ka yona. And be praised. Ivi a dzunisiwa. That's the carnal man. I munhu wa nyama yaloye. Hallelujah. Hallelujah. That's why when someone walk in here, Hi yo mhaka loko un'wana a nga nghena lan'wani. Or if I can look at Sislangu now. Or maybe langutisa Sislangu sweswiwani. I said, Sislangu, you look beautiful. Ivi ni ku mi sasekile. I'm talking to the carnal person. Ni vulavula na munhu wa nyama. And I'm referring to the carnal person. Ene ni va ni kha ni kongomisa ka munhu yaloye wa nyama. She will do what? She will smile. Va ta tsaka kumbe va smile, va n'wayitela. Okay? It is okay when I say it once. Swi kahle loko ni swi vula kan'we. But when I repeat the second time, kambe loko se ni tlhela ra vumbirhi, it's no longer compliment. A ka ha ri ku themendela. It's the installation of pride. Se i ku byariwa kumbe i ku vekiwa ka ku tikukumuxa ka makatla. Leswaku se ni byala mbewu. Now I'm sowing a seed. Ku Sislangu va sungula ku kukumuxa. So that Sislangu can start to manifest or to have pride. Look at your neighbor and say, neighbor. Langutisa makhelwani makhe. I receive acknowledge, I receive compliment. Na amukela ku khensiwa kumbe ku themenderiwa. But say it once. Kambe ni kombela ku mi swi vula kan'we ntsena. When you repeat it, loko se mi tlhela mi tlhelela mi tlhelela mi tlhelela, you are actually planting a seed of pride. Se mi le ku byaleni ka mbewu ya ku tikukumuxa ya makatla. Hey, mfundisi, mi chumayele ngopfu namuntlha. Pastor, you have preached so much today. Ni mi twile loko mi vula kan'we. I've heard you as you mentioned it once. Don't repeat it. Se i nga tlheli i tlhelela futhi. Hello. Swin'we. Hallelujah, Church of God. Hallelujah. Are we together? Hi swin'we xana. So the physical man Se munhu loyi wa nyama leyiwani likes acknowledgement. I rhandza ku khensiwa swinene. That's why Hi yo mhaka whenever you do things carnally loko mi endla swilo ha xinyama and no one says nothing, ivi ku nga vi na munhu la a vulaka swin'wanyana, you stop. Mi ta yima. Ah, va hi voni. They don't recognize us. Vo vona ku basile la kerekeni, a va swi tivi na ku tlina hi, a va hi voni na hi tlina la kerekeni. They have never seen us who clean the church. They just see the church clean all the time. Isn't it to clean the church? You don't stand in the pulpit like me. I'm seen by everybody. A hi ku kukula kereke a mi yimi pulpitini la ku fana na mina ni chumayelaka ni yimaka ivi ni voniwa hi vanhu hinkwavo. This is the problem of the flesh. Leyi i nkingha ya nyama. Hallelujah. Hallelujah. Now, what is it that we're supposed to be taught? Xana i ncini leswi a hi fanele hi dyondzisiwe swona? Eish. My goodness. I hope you'll understand what I'm bringing here. Ni tshemba ku ri mi ta twisisa leswi lavaka ku swi tisa nan'wani. All these years, Malembe lama hinkwawo, we were in the church, a hi ri endzeni ka kereke. but Kambe having wrong teachings, kambe hi karhi hi kuma tidyondzo to ka ti nga ri tona. yet baptized by the Holy Ghost. Ina, hi khuvuriwile hi Moya lowo Kwetsima. The teachings that we were receiving, Kambe tidyondzo leti a hi karhi hi ti kuma, it was putting us on risk a ti hi nyika kumbe a ti hi veka enghozini to be boastful. ku va hi tikukumuxa. Hello, Church of God. Xin'we kereke ya Hosi. That's why even the blessings that they are talking about, No wonder na ti-blessing kumbe na mikateko leyi va vulavulaka hi yona. after you have received them, Endzhaku ka loko mi kume mikateko, you change your walk, mi cinca na mafambelo ya n'wina. you change your friends, Mi cinca vanghana va n'wina. you change the church, Mi cinca na kereke. isn't it? A hi swona xana? I get called kereke ya Mkhukhu. I can't survive in a shame kind of a church. Va ta tshama va kha va vulavula hi hi swilo va lava wehe humese mali ri wexe. Because they will want you to finance the church all by yourself. Listen, I'm talking about, I'm addressing the body of Jesus right now. Ni le ku tlhantlheni ka miri wa Kreste. The whole body of Jesus. Miri hinkwawo wa Kreste. Pastors will agree with me. Vafundhisi va ta pfumelana na mina. They once stand and say, "Hi mina ni nga n'wi khongelela." Va nga va siku rin'wana va yimile va ku hi vona va I'm the one who have prayed for this soul. Mara sweswi i fambile eka kereke ya mavayivayi. Now the person has moved to another better church. You know what's wrong? Va tiva ku ri nkingha i yini? You spoke about blessing. Mi vulavule hi mikateko. You taught them how to chase blessing. Mi va dyondzise ku xana va nga hlongorisa njhani mikateko. But you ignore their person, the spirit. Kutani mi papalata munhu wa moya. So whenever they get So hinkwaswo leswi va swi to kumaka another level, eka level yin'wanyana, the flesh will say, nyama yi ta ku "Ah, you don't deserve to go there, it's dusty." a wa faneriwanga ku ya laha kwalaha ka ritshuri. Those who are not making it, Lava nga ri ku swi koteni they will say, va ta ku "It's been a long time. va ku i khale This pastor was saying it shall be well with me." pastor va karhi va ku hayi swi ta va kahle hi n'wina. But nothing is changing. Kambe a ku na nchumu na un'we wu cincaka. Let me move from this church and N'wana go to suka another. ka kereke leyiwani ni ya ka leyin'wanyana. This one has run out of prophecies. Lowun'wana u hlongorisana na vuprofeta. Ku helele hi vuprofeta, nga ha ni profeti nchumu. Okay, the man was saying that this one has run out of prophecy. He's no longer prophesying anything about me. That's carnality. Sweswo i vunyama. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Church of God. Hallelujah. Kereke ya Hosi. Hallelujah, Church of God. Hallelujah. Kereke ya Hosi. Who told you I mani a nga mi byela that when you come to church, leswaku loko mi ta kerekeni you are running away from the battles? mi tsutsumana kumbe mi sukela kumbe mi tsutsuma tinyimpi? Who told you I mani a nga mi that byela when you come to church, ku loko mi ta you kerekeni are coming to be successful? mi ta ku humeleleni? Who told you Xana i mani a nga mi byela that when you come to church, leswaku loko mi ta kerekeni your enemies will die? valala va n'wina va ta fa? What kind of doctrine is that? Xana mi i tidyondzo mi ti kuma kwihi tidyondzo teto? Hallelujah, Church of God. Hallelujah. Look at the neighbor, say neighbor. Langutisani makhelwane wa n'wina mi ku makhelwane. That's why scripture lexa xa hanya na sweswi. No wonder that old grandparent is still alive. And wena u le ku swi zondeni malembe lamo tala xi helo. And you've been hating the same grandparent for a long time, and she's going away. Ay. Xikwembu a xi hi pfuni. May God help us. Hallelujah. Hallelujah. Listen to the teachings which Jesus was teaching, Yingisela tidyondzo leti Yesu Kreste a ti dyondzisa. which we were not aware of, Leti a hi nga ti tivi, but yet reading his word. kambe hi karhi hi hlaya rito ra yena. When he met a woman Loko a hlangane na n'wansati whom the Israelites were about to stone, loyi va Israyele a va lava ku n'wi fayetela kumbe ku n'wi khatetela hi maribye. they said, according to the law of Moses, Va ku hi ku ya hi nawu wa Muxe, what she did, leswi a nga swi endla, she deserved to die. u faneriwa hi ku fa. They said she deserved to die. Va ku u faneriwa hi ku fa. Jesus, Yesu, we can prove it to you. va ku Yesu hi nga swi prova eka wena. This is the law of Moses. Va ku hi lowu nawu wa Muxe, What she did, leswi a nga swi she endla, had to be killed. u fanele ku dlayiwa. Listen to the Lord of Lords. Yingiseleni hosi ya tihosi, He says, a ku if anyone among you a ku loko ku ri na un'wana exikarhi ka n'wina has never sinned, la nga tshamangiki a dyoha, let him take a stone a ku ve yena a nga ta teka ribye first ro sungula and stone her. kutani a khatla n'wansati lowuwani. They did what you just did now. Va endle leswi n'wina mi nga endla swona sweswi. They just grumble. Hallelujah. Hallelujah. Because of what Jesus said. Hikokwalaho ka leswi Yesu Kreste a nga swi vula. The Bible says Bibele yi ri they were carrying stones, they were ready to stone the lady. a va khome maribye a va ti lulamiserile ku khandla n'wansati luya. They all throw away the stone. Ivi hinkwavo ka vona va cukumeta maribye lawaya. They moved away. Ivi va famba hinkwavo. Jesus preached to the woman. Kutani Yesu Kreste a chumayela Listen n'wansati. to what Jesus said. Yingisela leswi Yesu Kreste He a said, swi vula. "Woman, A ku wansati, your sins are forgiven. swidyoho swa wena swi rivaleriwile. However, Kambe do not repeat them again." U nga ha tlheli u endla vudyoho byebyo nakambe. Halleluya. You know what does this mean? Ma tiva ku leswi vula yini? He's saying, repent U ri hundzuka from your ways eka tindlela ta wena, and live by my ways. Kutani u sungula ku hanya hi tindlela ta mina. I give you Ni ku grace. nyika tintswalo. I forgive you. Na ku rivalela. But repent. Kambe hundzuka. Listen, Yingisela the nakambe. first teaching Dyondzo yo sungula that we're supposed to get leyi hi fanele ku va hi kumile as a new convert tanihi munhu wutsongo is that now that you receive Jesus, i ku sweswi tanihi ku mi amukela Yesu, move away from your old ways. Sukelani tindlela ta mina ta khale. Repent Hundzukani. from dead works. Hundzukani eka mintirho leyi feke. That's supposed to be the first teaching. A ku fanele ku va dyondzo ya ku sungula yaleyo. But that is ignored. Kambe yaleyo ya papalatiwa. You see, you come to church, Okay, wa dyoha, wa ha ta kerekeni, you find a prophet. U kuma profeta. They prophesy about your A success. profeta hi ku humelela ka wena. It's not saying anything about your A fornication. nga vuli nchumu hi vuoswi lebyi byi endlaka. That's not the gospel Jesus preached. Leyi a hi gospel leyi Yesu Kreste a nga yi chumayela. The first preaching of Jesus, Chumayelo wa sungula wa Yesu Kreste, the foundation masungulo of a new convert, ya Mukreste kumbe munhu laha ku ponisiwaka lowu ro supposed to be taught u fanele ku dyondzisiwa ku ri how to repent. ku u fanele u a hundzuka njhani. How can I move away Xana ni nga suka njhani from my old ways? eka tindlela ta mina ta khale? Now that I receive Jesus, Hikuva sweswi ni amukerile Yesu, I used to kneel down and bow down to other gods during Good Fridays Okay. and Passion. Hi ti Good Friday a ni khizamela swikwembu swin'wanyana. Hallelujah. Halleluya. What must I do now? Xana i yini ni fanele ku swi endla sweswiwani? I used to do things the way the world does. A ni endla swilo leswi misava yi endlisaka xiswona. How is this thing done now that I'm born again? Xana swilo leswi endliwa njhani hikuva sweswi ni ponisiwile? You know, as a woman, Tanihi n'wansati, loko ni kuma n'wana, when I give birth to a baby, by the time I was not yet born again, nkarhi luwa a ni nge se tswala ra vumbirhi, I used to take my child somewhere. a ni yisa n'wana wa mina kun'wana. What must I do now that I'm born again? Kambe sweswi hi ku ni tswaliwe ra vumbirhi, ni fanele ku endla yini? This is the first teaching. I dyondzo yo sungula leyi hi fanele ku yi kuma. This is supposed to be the foundation of a Christian, Leyiwani kumbe lama a ku fanele ku va wona masungulo ya Mukreste. not success, Hayi ku humelela, not enemies. hayi valala. This is why, even if you acquire that money you are looking for, Hi yo mhaka ku hambi mi kuma mali leyi mi nga ku yi laveni, you continue to be rebellious against God. mi ya mahlweni mi karhi mi nga yingiseli Xikwembu. Is the church still here? Xana kereke ya ri kona laniwani? Is the church ready to stone me today? Kereke yi rhete ku ni khandza hi maribye namuntlha. Hallelujah, church of Hallelujah. God. Repentance. Ku hundzuka. And this teaching And tidyondzo letiwani is not supposed to be a sub A teachings and it ends there. a ti fanele ku sungula le ka grade R kutani ti helela kona kwale. It's a continuous. Kambe i tidyondzo leti fanele ku ti ya mahlweni na le mahlweni na le mahlweni. It is through repentance Loko i ku hundzuka ka ntiyiso. where someone can receive the grace of God. Okay, i ku hundzuka loku nga ta endla ku munhu a kuma tintswalo ta Xikwembu. It is through repentance I ku hundzuka nakambe where someone can attract the presence of God. laha munhu a nga ta kota ku koka vunoko vukona bya Xikwembu. It is through repentance I mhaka ya ku hundzuka where someone can be able to stand in the presence of God. laha un'wana a nga kotaka ku yima evukoneni bya Xikwembu. Listen to me, to the church of God. Yingiselani mina kereke ya hosi. The presence of God Vukona bya Xikwembu. When it comes to a place, Loko byi fika endhawini, it comes with judgment. Byi ta na ku avanyisa. It judges everything that is not of God. Byi avanyisa hinkwaswo leswi nga ri swa Xikwembu. So when he appears Se loko a humelela in our presence evukoneni bya hina, and he finds sin, ivi a kuma vudyoho. If it wasn't for a grace, Loko a ku nga ri tintswalo, we're supposed to die immediately. A hi fanele xikan'wekan'we ku va hi file kumbe hi fa. Go and ask Ananias Fambani ma ya vutisa Ananias and his wife. Na nsati wa yena. They lied in the presence of God. Va hembile evukoneni bya Xikwembu. They fell and died. Xikan'wekan'we va wa va lova. God, Xikwembu he has no relationship with sin. A xi na vuxaka kumbe vudyelwana na vudyoho. But however, Kambe hambiswiritano, how he comes to us, le hi ndlela leyi a taka ha yona ka hina, he comes to us through grace. U ta eka hina hikwalaho ka tintswalo. It is the grace that makes me and you to be still alive today. I tintswalo leti nga endlaku mina na n'wina hi va ha hanya namuntlha. In many occasions, Eka swiyimo swo tala, where the Spirit of God laha moya wa Xikwembu was present, a wu ri kona, we should have died a hi fanele ku va hi file if it wasn't for the grace of God. loko a ku nga ri hikwalaho ka tintswalo ta Xikwembu. If we want to be friends of God, Loko hi lava ku va vanghana na Xikwembu, let us repent seriously. A hi hundzukeni hi ku tiyimisela. Hallelujah, Church of God. Halleluya. And the teaching of repentance, when Jesus teaches, Tidyondzo ta ku hundzuka hi ku ya hi leswi Yesu Kreste a dyondzise he swona, says, "Do not repeat this again." a tala ku vula ku u nga ha phindi, u nga ha endli leswi nakambe. Hallelujah. Halleluya. Is the church here? Xana kereke yi kona laniwani? Is the church here? Kereke yi kona? Is the church here? Kereke yi kona ke? So you are supposed to step up from one level to the other level A wu fanele kusuka ka level yin'wanyana u ya ka yin'wanyana because you don't want to repeat the former sin that you did yesterday. Hikuva a wa ha lava ku endla swidyoho leswi u nga tshama u swi endla tolo. You're supposed to grow A wu fanele ku kula in relationship with God evubyelaneni kumbe eka vuxaka na Xikwembu because God hates sin. Hikuva Xikwembu xi venga vudyoho. Hallelujah, Church of God. Halleluya. Are we together? Hi swin'we kereke ya Hosi. Are we together? Hi swin'we kereke ya As Hosi. far as we are repenting, Tanihiloko hi karhi hi hundzuka, the spirit man is feeding. Kutani wa le ndzeni kumbe wa ximoya u le ku dyeni. And the flesh Kutani nyama is lying lower. Yi ya hansi ya tsan'wa. Amen. Halleluya. The spirit man Moya kumbe munhu wa hina wa ximoya is born to lead the two. U tswariwile ku va a rhangela leswimbirhi. Is born to lead your soul. U fanele a rhangela swilo swa n'wina. Is born to lead your body. A tlhela a rhangela miri wa n'wina. But yet, Kambe hambiswiritano, he's the one who's just born. Hi yena loyi a ha ku tswariwaka. The soul and the body, Xiviri na miri, they were born by your date of birth. A va va tswariwile hi ku ya hi siku leri n'wina mi nga tswariwa ha rona. Contaminated with sin. Kutani vona na swidyoho va hlanganisiwe swin'we. However, the day you took a decision to receive Jesus, Kambe siku leri mi nga endla xiboho xa ku amukela Yesu a Kreste, spirit man is born. Kutani siku rero munhu wa ximoya u tswariwile. The very same spirit Spirit xexiya kumbe moya wa is born to lead the soul and body. U tswariwile ku va a rhangela kumbe ku fambisa xiviri na miri. Why? Hikokwalaho ka yini? Because God is a spirit. Hikuva Xikwembu i moya. Hello? Hallelujah. For us to go where God is, Ku va hina hi ya laha Xikwembu xi nga kona, we must be led by a spirit. Hi fanele ku fambisiwa hi moya. The body must be led by spirit. Miri wu fanele ku fambisiwa kumbe ku leteriwa hi moya Your wa Xikwembu. soul must also be led by a spirit man. Na xiviri xa n'wina xi fanele ku fambisiwa hi moya. Hallelujah, Church of God. Hallelujah, Church of God. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Makhelwane. Look at your neighbor and say, neighbor, Your spirit. Moya wa n'wina Supposed to have muscles u a fanise ku ri na ti-muscle more than your physical body. Ku tlula emiri wa n'wina wa xinyama. Hallelujah. Halleluya. Langutisana makhelwani makhe. Langutani makhelwani, look at your neighbor and say, "Neighbor." Mi langutiseka mi ri kwahala ka ma 40 na ma 50. You look like you are at the ages of 40 and 50, somewhere there. Loko la sizes la. I mean the size. Mi nga va mi famba kwahala ka ma 38. Okay, you might be running to 38. You look fresh. And with the company very fresh nene. It's the same with your spirit. Xana swa fana na moya wa n'wina na? Amen. Hallelujah. Hallelujah, Church of God. Hallelujah, kereke ya hosi. Hallelujah, Church of God. Hallelujah, Church of God. All right, what does sin feed? Xana xidyoho xi dya yini? Swi feeda yini aka between the soul and the body? Xana xidyoho xi phamela yini ka xiviri na miri na moya? Sin is feeding your soul. Xidyoho xi phamela moya wa n'wina. Xiviri xa n'wina. Xiviri xa n'wina. A hi swona? A ni loko mi lava ku dyoha swi rhanga swi ta la ndzeni mi hleketa hi swona. Isn't it that when you want to sin, you first come with it, you think about it, You think, you break it down. Kutani mi swi endla? Hallelujah. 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 But application to the word of God, Kambe ku endla ka rito ra Xikwembu, it is feeding your spirit. I ku va mi phamela xiviri xa n'wina, moya wa n'wina. Are we together? Hi swin'we? It's feeding what? Your spirit. I ku va hi phamela moya wa hina. So when your spirit is well fed, Kutani loko moya wa n'wina u phameliwa hi ndlela leyinene, it will overcome your soul u ta hlula xiviri xa n'wina. And it will overcome your body. U tlhela u hlula miri wa n'wina. And when Jesus comes, Kutani loko Yesu Kreste a vuya, according to the Bible, hi ku ya hi Bibele, is coming for the perfect soul. U tela e moya lowu nga kahle wu nga tiyimisela. Xiviri lexi nga basa. Okay, hallelujah. And it's coming for the perfect clean body A tlhela a tela miri lowu nga basa wu nga kahle and the perfect spirit. Na moya lowu nga lowunene wu nga basa. I don't know. A ni swi tivi. We are struggling Ha kayakaya. It is okay to struggle. Swi kahle ku va munhu a kayakaya. But to someone who walks like this, Kambe ka munhu loyi a fambaka hi ndlela leyiwani, when he gets here, loko a fika laniwani, go back, a tlhela tlhelela ndzhaku, I cannot say wakaya kaya. I cannot refer to that person as one who struggles. He still enjoys something where he's going. Swi vula ku i tiphina hi leswi a tlhelelaka swona minkarhi hinkwayo le ndzhaku leyi. Amen. Halleluya. Kukaya kaya hina, it should be one step. Our struggle should be one step. Even if it takes you a year or a month in Hambi swi nga one mi place, tekela lembe kumbe n'hweti ka ndhawu yin'we, as long as you don't go back. As long as hi nga tlheleli endzhaku. There's a problem when you go back. Ku na xiphiqo loko munhu a tlhela endzhaku. Even if you step here Na hambi mi nga yima laniwani for 6 months, tin'hweti ta tsevu, then after 6 months you step another one front. Kutani endzhaku ka tindzevu ta tin'hweti ta tsevu mi ya emahlweni. That's called spiritual maturity. Leswi swi vuriwa ku kula eximoyeni. Hallelujah, Church of God. Haleluya, kereke ya Are we hosi. together Xana hi today? xin'we namuntlha? Are we together Hi today? xin'we namuntlha? Hallelujah. Haleluya. Say, "Jesus, Mo Yesu, please help me ni kombela i ni pfuna to get the right teachings for my spirit." ku kuma tidyondzo letinene for moya wa mina. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Listen what happens. Yingisela ku humelela yini. When the spirit man overcomes, Loko loyi wa ximoya a hlula, everything you desire, swin'wana na swin'wana leswi mi swi navelaka, you'll acquire them. Mi ta swi lavisisa. You'll find them. Mi ta swi kuma. Amen. Haleluya. Listen. Yingisela laniwani. Everything you see manifesting in the flesh today, Hinkwaswo leswi mi vonaka swi endleka enyameni namuntlha, it started in the spirit realm. Swi sungurile ximoyeni leyi. So when you are active in the spirit, Se loko mi ri active eximoyeni, you have access to create things from there into the physical world. Mi na vuswikoti ku tumbuluxa swilo swi ta enyameni kusuka eximoyeni. Yes, you don't understand me. I nga va mi le ku twiseni. Don't stop chasing things physically Tshikani ku hlongorisa swilo hi xinyama because you will get them, hikuva mi ta swi kuma. but in the expense of your soul. Kambe hi ku endzhaku ka ku lahlekeriwa ka xiviri xa n'wina. But when you grow your spirit, Kambe loko mi kula emoyeni, you will create those things from the spiritual realm into the physical realm. Mi ta tumbuluxa leswi swilo leswiya kusuka ximoyeni kutani swi ta enyameni. That's why the Bible says, Hi yo mhaka Bibele yi ku, "Seek ye first the kingdom of God lavani ku sungula mfumo wa Xikwembu and its righteousness, na ku lulama ka wona, and the rest kutani leswin'wana hinkwaswo shall be added." swi ta endleriwa kumbe mi ta endleriwa Grow swona. your spirit first. Lavani ku akani nyama ya n'wina ku Grow your spirit first. akani xiviri xa n'wina. Grow your spirit first. Akani moya wa n'wina Akani moya wa ku n'wina ku sungula. sungula. Whatever you want, Hinkwaswo leswi mi swi lavaka you have them. mi ta swi kuma. Is the church here? Xana kereke yi kona? Hallelujah. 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 Halleluya. The creation of God. Ku vumbiwa ka xivumbiwa xa Xikwembu, How God creates, ndlela leyi Xikwembu xi tumbuluxaka ha He kona, creates from the spirit xi tumbuluxa kusuka ximoyeni and He makes things to manifest in the physical. kutani xi endla ku swi endleka enyameni. Remember when the man of God said, Tsundzukani loko nandza wa hosi va ku, when you sin, va ku loko i dyoha, you are creating a wall around you. mi le ku tumbuluxeni ka khumbi eka n'wina. The dew of blessings, Kutani mpela ya mikateko it won't fall on top of you, a yi nga koti ku wela ehenhla ka n'wina, but it will fall upon that wall. kambe yi ta wela ehenhla ka khumbi leri mi nga ri tumbuluxa. Out together. Hi swin'we kereke. Until you move away from sin Ku fikela laha mi nga ta suka evudyohweni and you try the way of righteousness, kutani mi ringeta ndlela ya ku lulama, that blessings will fall upon you. Mikateko yeleyo yi ta wela ehenhla ka n'wina. He said, Ku ri as that wall is still surrounding you, loko ku ri khumbi ra ha mi rhandzerile, whatever you will get xin'wana na n'wana lowu nga ta will kuma not come from above, a wu nge suki ehenhla, but will come underneath. Kambe wu ta suka ehansi. What is that? I yini sweswo? Curses. I mindzhukano. You get money in the expense of selling your soul. Mi kuma mali endzhaku ka loko mi xavise moya wa n'wina. You get money in the expense of selling your belief. Mi kuma mali endzhaku ka loko mi xavise ripfumelo ra n'wina. A no bribe nyana. Phela swa tika swa tiko leri. Loko nga bribe ni fa nchumu. Then one will say that when you just have to pay bribes, even that things are hard. Hallelujah, Church of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 So the enemy So nala will allow us to access things, u ta pfumela ku ri hi kuma swilo, but in the expense of our soul. Kambe endzhaku ka loko hi lahlekeriwe hi swiviri swa hina. Hallelujah. Hallelujah. They said, you want this tender? You said yes. Va ku xana ma yi lava tender leyiwani? Mi ku ina. We can give you, Va ku hi nga ku nyika, but we must agree kambe hi fanele ku pfumelelana that when it pays you, leswaku loko se tender yi hakela, you will pay us so much. Wena i ta hakela mali leyiwani kumbe ntsengo lowuwani. That's the blessing in the expense of your soul. Yeleyo i mikateko endzhaku ka loko ku ri na xiviri xa n'wina ku nga endleka swin'wana ha xona. Isn't it that what you are doing is against your belief? Xana a hi ku leswi mi swi endlaka a swi fambisanani na vukreste bya n'wina kumbe leswi mi pfumelaka ka swona? You know it exactly. Mi swi tiva kahle. So now, Kutani sweswiwani, the Bible says, Bibele yi ri, the blessings of the Lord mikateko ya hosi is without sorrow in it. A yi na ku xaniseka eka yona. But the one that comes from the enemy, Kambe ti-blessings kumbe mikateko leyi sukaka ka nala it has come to capture your soul. yi ta ku captureni ka moya wa n'wina, xiviri xa n'wina. So when we focus on repenting, Kambe loko hi langutisa ngopfu kumbe ku tinyiketela ngopfu ka ku hundzuka, strive to change. hi navela ku cinca. Amen. Halleluya. The Lord Hosi will break the wall of sin. u ta Fire kumbra door. u ta faya khumbi ra vudyoho. Then the dew of heaven Kutani mbewu ya berha ya mikateko it shall fall upon us. yi ta hi wela. Hallelujah, Church of God. Hallelujah. Hey, Pastor Susan, I mara misava leyi ya tika wa tika. Pastor Sussman, I hear you, but you know that this earth is tough. This earth, oh, you can't have a license without doing it, Susan, man. U nge kumi license yi nga bribe-angi, Pastor Sussman. Amen, Church of God. Amen, kereke ya Is hosi. the church still here? Xana kereke ya ri kona? It seems like the church is angry for me. Nga ku kereke yi kwatile. Amen, church. Amen. Amen, angry church. Amen. Kereke yi nga Amen. For kwata. a while. Amen. Like folks said, Let's be on our feet. Gerald Makhelwane. Tell your neighbor Lo Makhelwane. and say, neighbor, Hambi u kwatile. even though you are angry, The truth to be told. ntiyiso wu fanele wu vuriwa. A ni ri hi lulamisela ku ya ka tatana mina n'wina. Isn't it that you and I are preparing ourselves to go to the Father? Amen. Hallelujah. Lulamisela ku ya kwihi? We are preparing ourselves to go to the Father. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Church of God. Amen. I just want to read the scripture since I did not read anywhere. Lava ku hlaya itsalwa tanihi ku a ni hlayanga helo. Since you are standing there, Loko ma yime kwalano, we go to read the book of Hebrews, chapter 6, hi ya hlaya ka buku ya Vaheveru chapter number 6, verse 1 to verse number 3. verse 1 to number 3. Kombela mi hlayela Xitsonga loko mi yi kumile kwale. Hikokwalaho a hi tshikeni ku yima eka tidyondzo leto sungula ta vukholwa, Yes. kutani hi kongoma eku hetisekeni. Hi nga ha tlheli hi dyondzisa nakambe hi ta makungu leyi nga ta ku Mi yingisela kahle sweswiwani ne? Yi ri hi nga ha tlhela hi dyondzisa nakambe hi ta masungulo ne? Mi yingisela vatimisi ta kwalaho. Number 1, good. Leyi nga ta ku hundzuka eka mitirho leyi nga pfuniki nchumu. Wait. Ku hundzuka yini? Eka mitirho leyi nga tekeni? That's repentance. The Bible says i tidyondzo ta yini? To rhanga. Ta yini? Ta masungulo. Lamusela makhelwane. Look at your neighbor Va byela ku tidyondzo ta masungulo and tell them that the foundation of repentance, i ti ta ku hundzuka ka mitirho leyi feke. the foundation of repentance from the dead work. Are we together, Church of God? Hi swin'we kereke ya hosi. Va langutiseni. Look at your neighbor Loko tidyondzo to sungula and you say that the foundation teachings a hi tona letiya ti ngo mina valala. are not the ones that says or declares that you have enemies, Tidyondzo to sungula ti tela n'wina but the foundation teachings are coming especially for you, ku mi cinca. so that you repent Mi swo blame vanhu van'wanyana ku and problem na n'wina. stop shifting blame to other people, though you are the one who is having the problem. Amen. Hallelujah. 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 All right, let's read the second scripture, bro. Yale it's again, but that mi ta hlayela yexe kaya. A yi ni ya hlaya buku ya Yohana wo sungula chapter 4. Verse number 4. The book of 1 John, chapter number 4, Chapter number 4, verse 4. verse number 4. Varhandziwa, mi nga pfumeleli moya wihi na wihi. Kambe First John. First John. 1 John, Yes. chapter number 4. Verse 4. verse 4. Yona. Okay, continue. 1 John chapter number 4, verse 4. Varhandziwa, mi nga pfumeleli moya wihi na wihi. Ayo. N'wina vana vanga mi va mani? You are of God, you little children. Amen. Hallelujah. You little what? Children. You are of God. Hlayani yana mahlweni mfundhisi. Kutani mi hlurile vamavunwa. Mi hlurile vamavunwa. Hikuva moya lowu nga eka n'wina wu tlula hi vukulu moya lowu nga eka vanhu va misava. Hallelujah. Hallelujah. You are of God, little children, and have overcome them, because he who is in you is greater than he who is in the world. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Wow. Moya lowu nga ka n'wina wu hikulu ku tlula moya wa vanhu va yini? Va misava. The spirit that is in you is greater than the spirit of those who are on the world. Right, hlayani the same book ya 1 John chapter 5 verse number 4. Yes. Xin'wana ni xin'wana lexi tswariweke hi Xikwembu Yes. xi hlula misava. Kutani ku hlula loku hlulaka misava i ku pfumela ka hina. Wow. Thank you, Jesus. I mani loyi a hlulaka misava xana? Hi yena loyi a pfumelaka leswaku Yesu Kreste i N'wana wa Xikwembu. Listen. For whatever is born of God overcometh the world. Hikuva nchumu wun'wana na wun'wana lowu tswariweke hi Xikwembu u hlurile misava. Listen to me carefully here. Yingiseleni hi vuxiyaxiya hi vukheta. The day you are born again, Siku leri mi nga tswariwa ha rona ra vumbirhi, you are given power to overcome. mi nyikiwe matimba ku hlula. All together? Hi swin'we. The Bible says overcoming the world. Misava yi ri ku hlula misava. The word of God. Hey, rito ra Xikwembu ri ri ku hlula misava. All together, Church of God. Hi swin'we, kereke ya Hosi. But before you overcome anyone you may think of, Before mi nga hlula un'wana na un'wana loyi mi nga hleketaka hi yena, you have to overcome yourself. mi fanele ku ti hlula n'wina ha n'wexe. You've got to overcome your soul. Mi fanele ku loyi a nga tswariwa hi Xikwembu u hlurile misava. The world in your soul. Misava exivirini xa n'wina. You've got to overcome it. Mi fanele ku yi hlula. You've got to change how you think. Mi fanele ku cinca ndlela leyi mi hleketaka hi You've yona. got to change how you do things. Mi fanele ku cinca ndlela leyi mi endlaka hi You've yona got to swilo. change and renew your mind. Mi fanele ku cinca kutani mi vuyelerisa miehleketo ya n'wina. Tell the neighbor, say the biggest enemy Kutani byela makhelwani va ku nala lowukulukumba is within you. wu le ndzeni ka n'wina. It is your soul. I xiviri xa n'wina. Hallelujah. Hallelujah. Before you overcome someone else outside, Loko mi nga se za mi hlula un'wana ehandle leyi, you must overcome your thought. mi fanele ku hlula miehleketo ya n'wina. Isn't it that even now that you are born again, A hi ku na sweswi mi nga tswala ra vumbirhi. you can still look at people and think bad about them? Mi tlhela mi langutisa vanhu kumbe ma swi kota ku langutisa vanhu mi hleketa swo biha ha vona. When that comes, Loko sweswo swi ta, say, I have overcome that thought. vula ni ku ni hlurile miehleketo liya. I don't want to think this way. A ni lavi ku ehleketa hi ndlela leyiwani. A child of God cannot think this way. N'wana wa Xikwembu a nga ka a nga anakanyi hi ndlela leyiwani. When I look at somebody, Loko ni langutisa un'wana, I must be able to give love. ni fanele ku kota ku n'wi nyika ku kumbe ku humesa rirhandzu. He who is born of God Loyi a nga tswariwa hi Xikwembu overcometh the world. u hlurile misava. The world within himself first, Misava endzeni ka yena xo sungula, and the world at large. kutani ku va kutani leswi landzelaka i misava hinkwayo. The war is inside. Nyimpi le ndzeni. What you are thinking alone Leswi mi hleketaka ha swona loko mi ri n'wexe. about other people, Hi van'wani vanhu, about God, hi Xikwembu, about myself. hi mina ha nexe. This war Nyimpi leyiwani is inside. yi le ndzeni ka mina. I'm battling every day Ni le ku lweni masiku hinkwawo. to think in the ways of God. Ku hleketa hi tindlela ta Xikwembu. But what is it that can help me? Ka xana i ncini xi nga ni pfunaka? It's always to run to the Word of I God. ku va minkarhi hinkwayo ni tsutsumela eka rito ra Xikwembu. Try to renew my mind. Ivi ni vuyerisa miehleketo ya mina. People of God, Vanhu va Hosi, have you people Xana mi tshama mi kanganyisiwa hi vanhu? and you feel angry? Ivi mi twa mi kwatile. But when you get home, Kambe loko mi fika kaya, you kneel down, mi khizama, you start praying, mi sungula ku khongela. and something soft Ivi xin'wana xa ku vevuka begin to touch your heart. xi sungula ku khumbana na mbilu ya That n'wina. heaviness Ku tika lokuya is taken away. ndzhwalo luwa wa susiwa. When you think about the person who offended you, Kutani loko mi hleketa hi munhu loyi a nga mi you vavisa, begin to love the person. mi sungula ku rhandza munhu luya. You start feeling as if you can see him now Mi twa ingaku mi nga kota ku n'wi vona and you can hug him. ivi mi n'wi vukarha. Halleluya. Overcome yourself Tihluleni n'wina hi n'wexe, before you overcome mi others. nge se hlula vanhu van'wanyana. Before we even talk about the enemy, Hi nge se za hi vulavula hi nala. the enemy destroyed us. Nala u hi herisile, u hi hlaserile. He destroyed us through our weaknesses. U hi hlasela kumbe u hi hlaserile hi ku tsandzeka ka hina. Isn't it that we're living in sin? Xana a hi ku a hi karhi hi hanya endzeni ka vutomi? So we've got a part of him in us, Se hina xiphemu xa yena endzeni ka hina, which the Bible says we have overcome. leyi Bibele yi ngo hi hlurile. So when we find ourselves doing the same thing, Loko hi tikuma karhi hi endla sweswiya swa khale, the enemy feel accommodated. kutani nala u twa a hlayisiwile, a hlayisekile, a hlayisekile. Hey, the church of God, are we here? Kereke ya hosi, mi kona kwala wena. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor and say, Byela makhelwane wa makhe, Makhelwane. makhe, say neighbor. Makubona kumsaseke njani? Can you see how beautiful, how handsome you are? Mara leswi swi vulavuriwaka ndzeni ka n'wina, But the things that you speak, it is cast inside you. swo tiva hi n'wina You ntsena. are the one that knows them. Hambiswiritano, Nevertheless, Bibele yi ku yi ri hi ku mi tswariwe ra vumbirhi, the Bible says because you are born for the second time, mi n'wi hlurile luya wa mbilu yin'wana, a ni ku vona timbilu timbirhi. you have defeated the one with a different heart. Mi twa un'wana ku mbilu yin'wana yi ri ni endla leswinene, You will hear one saying that I've got two hearts, the first one saying this, leyi yin'wana yi ri ni endla leswiya. the other heart is saying I must do the other things. Hallelujah. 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 The enemy cannot operate where he's not given access. Nala nga ka va koti ku tirha la a nga nyikiwangi ku swi koti ku korhoka kumbe ku korhokela. Are we together? Hallelujah. If he makes you to go and slap someone, Loko a mi endla ku ri mi ya mi ya ba un'wanyana hi mpama, hi mpama, i mhaka ya ku mi n'wi pfumelerile. it's because you've already permitted the enemy. Isn't it that you've got something against that person? Xana a mi na a hi ku mi na swin'wana na munhu yaloye mi baka hi mpama? Amen. Hallelujah. But the enemy comes and amplifies your thought. Kutani nala i ta ta a i yini ku amplify? I ta ndlandlamuxa miehleketo ya wena. Okay, yeah. U fikela laha yi tsandzeka ku tikhoma, i hetelela yi ku clap. Okay, you frustrate your thoughts until you stop holding yourself and then you clap that next person. And then va ku i mfundhisi leyi nga ba munhu. And people say that, is it the pastor that has clapped one? Really? Mfundhisi leyi. Is it really the pastor? The pastor had something against the person. Swi vula ku ri pastor a va na swin'wana na mayelana na munhu luya. A swi yo tlela. It was just asleep, it was Se hidden. Sathana va fika va vo, So when the devil arrives, wa swi pfuxa. he arose those things. Va swi He pfuxa. wakes those things Va up. swi He pfuxa. wakes those things up. Until it overtakes your body Ku fikela laha swi nga ta teka miri, swi tlula miri wa n'wina. and give instruction to the body. Kutani a nyika swiletelo miri walowo. Miri wa n'wina wu ta nyikiwa instruction ya go and slap. Then your body will be given instructions that do and go and slap the person. Hallelujah. Hallelujah. Check yourself. Tikambisiseni n'wina. Fight against yourself until you overcome. Lwanani na n'wina ku fikela laha mi nga ta hlula. Negative thoughts. Miehleketo yo ka yi nga ri kahle yo I biha. was born a sinner. Ni velekiwe tanihi mudyohi. I used to think bad about people. A ni tala ku hleketa swo biha hi vanhu van'wanyana. Even though I'm born again, Hambi ku ri ku ni tswaleriwa vumbirhi. the same thoughts still come. Miehleketo yaliya ya ha ta. What must I do when this is? Xana ni fanele ku endla yini loko miehleketo The liya yi ta? Bible says, Bibele yi ri, I am given power ni mi nyike matimba to overcome ku hlula that negative thought. mianakanyo liya ya ku biha liya. Meaning that I should not let the in me again. Se swi vula ku ri a ni nge he pfumeli mihleketo liya ku yi tirha endzeni ka mina nakambe. This is difficult. A leswi nonoha leswiwani. By the help of God, Kambe hi ku pfuniwa hi Xikwembu we will. Hi ta swi kota. Hallelujah. Haleluya. By the help of God, Hi ku pfuniwa hi Xikwembu we will. Hi ta swi kota ha wina. By the help of God, we Hi ku will. pfuniwa hi Xikwembu. Amen. Haleluya. Ma swi vona loko mi tipanda ya le xikarhi mi huma vanhu vambirhi. Can you see when you break yourself into two and you become two Ku people? na luya wo navela swa kahle. There is the one who desire good things. That one who's born again. Loyi a nga tswariwa ra vumbirhi. The thought is not born again. Mihleketo a yi se tswariwa ra The vumbirhi. soul is not born again. Xiviri naswona se tswariwa ra vumbirhi. It's only the spirit who's born again. Ko va moya ntsena wu nga tswariwa ra vumbirhi. That one Luya always gives you negative thoughts i tshama ka ri ku nyika mihleketo yo ka yi nga ri kahle. Concerning other people, Hi ku ya hi vanhu van'wanyana. Even concerning yourself. Na wena hi n'we hi wexe. Say leswi Pastor Ben wa swi vulaka hi nge swi koti. And that one will say that, hey, what the teachings of Pastor Ben are so hard. A swi antswi ku ya prova kunene hi ta Is it better that we go? Is it better that we go and prove? Hallelujah. Enjoy yourselves. The Hallelujah. negative thoughts Mianakanyo ya ku biha was planted to us a yi byariwile ndzeni ka hina. The day we fell short of glory of God. Siku hi nga kuma yini? Hi nga hambana na vukona bya Xikwembu. Okay. Amen. Ku tswariwa ka hina ku tswaleriwa evudyohweni. The thing of us Swi endla ku born ri in the hi sins, tswariwa hi ri na miehleketo yo biha. It has made us to be born with this negative thoughts or minds. You remember that child? Ma tsundzuka n'wana luya? The child who said, "Wa hlwerisa wena." The child that says, you are delaying Wa me. hlwerisa na ku ya le misaveni. You are delaying me. I want to go to the earth. The Bible says, Bibele yi ri anyone born of a woman, un'wana na un'wana a nga tswala hi wansati born as a sinner. I velekiwile tanihi mudyohi. You are born with a seed of sin. Mi velekiwile na mbewu ya vudyoho. We know evil even if we are not taught by anyone. Ha swi tiva vubihi hambi hi nga dyondzisiwanga hi munhu. You can be surprised, a little child Mi nga hlamala xin'wana switsongo speaking evil words. Xi vulavula marito ya ku biha. No one taught the A ku na munhu a nga dyondzisa n'wana luya. It's because there's a seed of sin in us. Kambe i ku ku na mbewu ya vudyoho endzeni ka hina. I thank God Rhandza ku khensa Xikwembu that Jesus has redeemed us. Leswaku Yesu Kreste u hi kutsurile. He has redeemed us. U hi kutsurile. He says, U ri when you are born of Him, u ri loko mi tswariwe hi yena you have overcome mi hlurile the world, mi hlurile misava the negative soul, Mihleketo yo biha that sin, xidyoho lexiya we have overcome it. Hi hlurile hambi ku ri vudyoho. Hallelujah. Haleluya. Amen, Church of God. Haleluya. Amen, Church of God. Haleluya. Amen, Church of God. As I'm talking right now, Loko ni karhi ni vulavula sweswiwani ni ta tsakela ku ri hi ya vulavula na Xikwembu. I'll be pleased that we go and speak with God. Now that we are in the church of all of us Tanihiloko sweswi hi ri ndzeni ka kereke hinkwenu ka hina are controlled. We are controlled. We are controllable, isn't it? And Ha lawuleka. We look like saints. Hi languteka tanihi vanhu va kahle. But when we are in our places, Kambe loko hi ri tindhawini ta hina even the Holy Spirit cannot control us. Hambi ku ri Kwetsima wa tsandzeka ku hi lawula. How many people that are living in me? I vanhu vangani lava hanyaka endzeni ka mina? If it's two, who is winning? Who seems to be winning? Loko ku ri ku i vambirhi i mani leswi ti kombaka nga ku ri wa wina wa humelela? I'm calm, collected the 3 hours in the service. Ni va kahle ni ti veka ndhawu ya ni va lo rhula ni ti veka ndhawu ya kahle tiawara tinharhu ntsena. After a service. Kutani endzhaku ka service A ni tiva kahle. They will know me well. She or he will know me well. Hallelujah. Hallelujah. May the Lord God help us. Nga ku Xikwembu hosi xi nga hi pfuna. Hallelujah, Church of God. Hallelujah, kereke ya hosi. I want us to go and ask mercy. Lava ku ri hi ya hi ya kombela tintswalo. And we also take authority. Hi tlhela hi teka vulawuri. The Bible says, where you have overcome, Bibele yi ri hi hlurile. We have overcome. Hi hlurile. We have overcome the world. Hi hlurile misava. world within us Misava endzeni ka hina and the world outside. na misava ehandle ka hina. Amen. Hallelujah. So the outside, it means that we will no longer be influenced to do things that we don't want. Swi vula ku ehandle ka misava swi nga ku hi nge hlohloteriwi ku endla swilo leswi hi nga swi laveki. Because we already overcame them. Hikuva hi hlula misava. Are we together, Church of Hi God? swin'we kereke ya hosi. Do you believe that you have overcome those negative thoughts? Xana ma pfumela leswaku mi hlurile mianakanyo leya ku biha? Amen. Hallelujah. Yakhongeleka. We are going to pray. We ask God's mercy. Hi kombela tintswalo ta Xikwembu. May the Lord help us. Ingaku hosi yi nga hi pfuna. He knows us very well. I hi tiva kahle swinene. He knows us very well. Hosi ya hi tiva He swinene. knows our struggles. Yi tiva ku kaka ka hina. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Let's pray and ask God's mercy to help A hi us. khongeleni kutani hi kombela tintswalo ta Xikwembu ku hi pfuna. Lord Jesus, thank you for speaking to us today.